بسم الله الرحمن الرحيم. Ngaridjihundrao harumwa ye shiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim, mahala nikao ngari assisteo omroho wa mwando wahe mihadji wahatru wa Komori hwendeleao harumwa ze ardhwi nyi tukufu. Na makati ndani wayo ngarionao ze préparatifs ikao ndo zifanyishihao hunu shiwandza sha mataifa sha aéroport sha Hahaya. Ngarionao eze majumba ikao ndo yawahwa, ili ikao ndo yastakbali, yadjo kustakbili emihadji ikao ndo wadjo kupashia usiku wa leo unu. Na ngaridjo ndjia mbapvi homoni, rione mbapvi namna ikao owandru ndo wadjiprépareo, awe namna ikao ndo wandru washinda wahudhuria oharumwa eshiwandza sha mataifa sha aéroport sha Hahaya, ili wadjo hendelea usiku wa leo harumwa ze ardhwi nyi tukufu, ili wende watekeleze ye nguzo ya ntsanu ya kiislamu. Karidjwandza rione namna ikao emihadji ndo wakantsi ho mahalani hunu, ngarelewo ukana hena wandru wakantsi he mashirika mbali na mbali ikao ndo wadjoka uyadunga. Ngapvo wapva eze gilets zendeleao na jaune mbapvi. Ngapvo wadzadze wahatru ikao ndo wapvaya ye ziromani. Zinu pia alama yonesa ukana linu shirika kadha, linu shirika kadha. Yapvo inu namna yahonesa ukana emihadji wahatru waesa wadjipréparé, waesa wadjitekeleza. Ngamwonao wadzadze ikao ndo watria eze verre oharumwa eswa zahao. Zontsi pia pia inu alama yonesa ukana pvanu wadzadze wahatru waesa wao prêts, wali wadjitekeleze oharumwa eze ardhwi nyi tukufu. Mama hangu mtukufu, assalamu alaikum. Ewa, mama hamba katsi kana udji. Marahaba, mama katsi pro kashinde yarongowe mbapvi. Ngaridjo hendelea oharumwa ze majumba la pvili, stand za pvili ikao ndo ze hantsiwa emihadji yahatru. Hunu ngarionao tsena agence Matembezi, ikao ngwaona gilet tsa zinu zendeleao na couleur ya vert. Ramba namna ikao ndo razamba pvanu, wanu wontsi pia pia ngwaonesao ye namna ikao ye mashirika hao ndo yakantsi. Ama ngamdjo hadisi na mze wahangu mdzima pvanu, yanonese namna ikao emihadji wahatru ndo wadji. Umba, assalamu alaikum. Alaikum salam, wamfanya? Salama, apvo ze habari? Ngizo ndjema, alhamdulillah. Andzo uronese mbapvi ye namna ikao ndo mwamdjiprépareo usiku wa leo wenda harumwa ze ardhwi nyi tukufu. Inshallah. Ngasi huntera, ngazidjipangao riwaswili Madina, eka Mungu apvendze maswaleho ya. Naam. Rende ratekeleze, rafanye ziara za Mtrume, naam, ratekeleze nguzo ya ntsanu ya Usilamu. Naam. Kao mwanadamu apangiwa nguzo ntsanu, eka kazidjatimu, apvo katsi ndi Isilamu ndo yatimia. Naam. Sha inde nguzo ikao mndru ifanya, apvo mndru atimia Usilamu wahahe. Naam. Uka Mtrume hamba ukaya eni mndru yamiliki zawadi, naam, zidjo ulaye nde yadje yatsuhenda, naam, ngudjofa Yahudi au Mnaswara. Mana apvo katsi harumwa Usilamu. Hasibabu adjoshinda wonde mali no afanyoka, tukurengwa atsindze karamu, au yarende harusi, au zila kazina umwauni, ha wakati ikao kadjapvo nguzo yahe fardhu yahe yatimia yaka Isilamu. Marahaba. Apvo nge ngashukuriyao ye daula, ba inge ngaridhulumiwao emihadji eni mwaha. Hauka emapesa arengwao ena mdzima sisi, yo nde yendesao emihadji ya sirikali ne madukuteri, ha wakati kore nda karitsuwaona. Ha? Karitsunda murshidi wa urongoa, eka rende mndru ne nafusa moya hahe, ne mndru ikao mdungana ngamlalo fuko dzima, ndo djuha mtembe mbapvi sha ndo tsoro resuka ulalo msiri, randzi apvo ridenga no hudja. Marahaba, marahaba. Mze wahatru mtukufu, ngarionao hupva gilet ikao ngendeleo ne couleur ya vert, inu shirika hindri swafi? Ni shirika la Matembezi. Matembezi. Namna ikao ndo nao ze préparatifs, hodja mkentsi pvanu, mbale ze kuli zanu ndo mkentsi pvanu, mwentswari mwa ze hema zinu. Hata mdje mpashiye, eza ndrongoo ngizo dje swa. Ndrongoo, usa pvanu marahaba, kapvatsi mushkili wa kauli. Mungu, katsudo kari kantsi pvanu, ngari prépare wao, ni wana madhwamana hatru, kare djawar dikale pvao ndrivaya, na leo warifanyeni zaba kisha silo baada yao, na ulinda ya mvio humdjo hali. Aha. Ngaridjo hendelea mbapvi, hendelea harumwa ze stands mbali na mbali, waronao wadzadze hatru, namna ikao ndo wadjiprepareo, ili wadjo hendelea harumwa ze aradhi nyitukufu. Muheli ruonao, ngaruonao toujours, ngasi harumwa wala wadzadze ikao, au wala mihadji ikao, ndo wapvaya ze gilet ikao ngazendeleao ne couleur ya vert. Ikao wanu ngwao lele shirika la Amani Voyage. Lele shirika la Amani Voyage. Ikao wanu ngwao pvanu wontsi pia, pia, pia. Ngwatsungo linda, esaya, ne dakika, wadjo parwa, wende warenge endege nyitukufu yahao, haudjitekeleza oharumwa ze aradhi nyitukufu. Ngarinjiyao harumwa stand ya pvili tsena, ikao ngaruonao emihadji, ngwao wapvaya couleur, mtsongozi wona. Waina ndrongoo nne, makalima manne. Mwenyezi Mungu ajibu anayo, ayati ya tarwe Qur'an al-Karim. Subhanallah. Ikao ngaruonao ye dhwamana wahe agence inu, ikao ngedjuma utso Wallahu akbar. Nika emihadji wahahe naswiha, enamna ibidi wadjibalie, wenda harumwa eze aradhi nyitukufu. Wala ilaha illa Allah. Wallahu akbar. Kaushidunge dze wala hawla wala quwwata illa billah. Apvo ngeri mia kamwe ngwapvendze, inshallah. Bakisha zikiri zo. Eka mne ngeri ndjia avioni. Ngeri na namna ra mtrume arisomesa. Ndaura mtrume handani. Hayi lazima ridunge. Hata ihesi ya na. Mze wahangu, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Ngandza urambiye le dzina laho kwezi? Parwa Hassan Ali. Hassan Ali, ula harumwa she mdjini Mali ya Mbadjini. Mali ya Mbadjini. Ewa. Rono ka un mahanga umhadji hao. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ngodungo shirika hindri? Tsi agence kwa hii. Sahi. Tinde. Ewa. Agence site hao. Namna ikanandzo wakati kao, ye hudja hunu aéroport andzi sanga? Nangu 2 heures. Andzi 2 heures. Namna ze ndrongoo ikao ndo ziliyo, namna mwadja mwe hantsiwa, ze ndrongoo ngizo dje swafi hata mdjuko dja mtashi. Ça va, pour l'instant, ça va. Awa simba tabu. Katsona matabu. Matabu ntsi pia hao. Eba, nasaha hindri ndo wadjo zitekeleza ile shirika kuu ikao ndo wendesao hedji unu mwaha, eba udjuwa nika nasaha hindri ni tsena. Ndrongoo hindri wadjo djibwa zendjeziwa harumwa ye hedji ili wadjau tsena wanemeshe hendo ndrongoo. Waendjeze ziri za uka. Waendjeze ziri za ukantsi, parce que ni mndru katunga wale ya kantsi. Ewa, ndo kando waendjeze ziri za ukantsi, ukanga ze ronao ngapvo kao ndo wahima, wadjwandza wa, wadjwandza wakentsi. Wakentsi. Ya, marhaba. Ngone mbano ngoya hondjeza tsena? Mimi, yole ndrongoo riziona ushapule, amuda msha apvaha yinu ngaronao kaza ndrongoo, alhamdulillah. Ngazipvirao ndro, yake indjo ndjema, she ndrongoo ngapvo taabu harumwa pvanu ukantsi. Inshallah. Sha wandru watsodjundra ukana, nga wandru wakontsi mahalani na mahala. Sha kapvatsi pvahanu ukana, wandru waundre wakentsi, yo nde mba difficulté. Inshallah, ngazidjolekezi haka. Ngazidjolekezi haka, karidjakana zinu. Tsena ngasina maha miraru ngizo pvanu. Mashallah. Ngapvo, ngardo shukura Mungu yadjo urengeza neema ya sa tsena, inshallah. Inshallah, inshallah. Ngaronao wanashe wahatru wahe Croissant Rouge, ikao pvao kwatsusa za djitihadi, hau tunda, hau wadzadze hatru, na wababa hatru, ikao ndo wadjuka uroha usiku wa leo, walo harumwa ze aradhwi tukufu ngwao pvanu hotsu wavirilia na uwatunda ze swiha zahao. Au sipa katondao Maka, ni haino katushipasho pashiwao, eka ngo kentsi, Bismillahi, Allahu Akbar. Bismillahi, Allahu Akbar. Yata tamaranda, so yata tamaranda. Muzo wakati yongo tuwa Saudi hapa. Ye pasha Air Saudi, yo mtana na hati leo kumbara tamaranda wa 2026. Shelezo ka usiku wa leo ndo usiku ikao le bakia la mwando lahe mihadji. Ikao ngaridjokana mihadji 427. Ikao ndo wadjuka uraho usiku wa leo unu hwenda harumwa ze aradhwi nyi tukufu. Apvo nge ngamridungao harumwa ye shiwandza sha matwaifa, mahala nikao eze ahali ze dhur arhami wabaliya ye mihadji wahao, hau haudja waopve harumwa ye shiwandza sha matwaifa, hauwala ha usiku wa leo, usiku ikao ndo wandru warohao ha mwando wenda harumwa ze aradhwi nyi tukufu, wende watekeleze ye nguzo ya tsanu ya kiislamu. Na hunu ngaritsengeleyao mbapvi, ruone e madhwamana ikao ndo waendeleao ne hedji unu mwaha. Mwono ni mwanama Nabiho. Ikao ye mdzima ngoni madhwamana ikao ndo wapvelela we mihadji. Ni mwanama Nabiho, randza uronese mbapvi e namna ikao ze tartibati ndo ziliyo, hau pvahize mihadji wahatru usiku wa leo. Ewa, bismillahir rahmanir rahim. Ala shukura Mwenyezi Mungu ya ukaya leo nde ye rihla ya mwando, safara wa mwando wahe mihadji. Na ngarombo Mwenyezi Mungu hendza Rabbul Alamina, upvire ha kheri, jawa neema, hata pvanu rizamba aora haka pvatsi mba tabu tsoka uyontsi ye mihadji wadjitekeleza. Ngarendao no wanika ze tartibu za ladhimu, randzi udjuwe ze passeport zahao, engizo pvanu, ze boarding pass, ze tartibu zontsi pia. Ngarombo Mwenyezi Mungu hendza Rabbul Alamina, umsafara uke wana kheri, kamgwa pvendze hendza Rabbul Alamina. Ngaridjokana pvanu tsi nda hunu Ngazidja basi, sha ngapvo wananyasi wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Maore. Est-ce que wandru ikao wananyasi wao wadjuka uraho usiku wa leo washindwa wadjitekeleza harumwa she shiwandza shinu? Alhamdulillah. Wawaswili, basi ndasi na pvanu, hendza Rabbul Alamina. Mashallah. Marhaba. Mwono fundi wangu Abdillahi, kao ye mengoni mwa kizimbeli tsena, kao shangiriya e mihadji hena mwaha, hau watunda, hau wavirilia ze ndrongoo zahao. Eba udjwamba ndrongoo yendri ndrongoo niko tafsiri usiku wa leo unu, mahala ikao ngwaono e mihadji wontsi pia pia wadjitekeleze madhwamana ngwao pvanu wontsi pia udjwamba ndrongoo yendri. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma baad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ndi shukuriya wandru kao ndo warinika wana hema, ize hema zinu. Hakaya mndru ngono stabilité ya kweli, na ndrongoo za barnamaji shiwa ha ukweli. Haka hale mihadji udja kana mwisho wa dashinu, wale mwani joto, wale mwani djuwa, wa taabiha, hwenda hula ngwatsongo kazi leo. Sha wa alhamdulillah rabbil alamina, pvadja ze hema zinu, dja ze hantswa yapvo na ziri, wanu wakona tranquille, wapviriliwa ha tranquillité, kwatsu bali ya irhaku horo ha pvanu wapashiwa. Mashallah. Apvo yo faida handani rishukuriya uka apvo rishukaya, inu inshallah yakunu khitamu miski, hauka ikaza randando, ngaridjo hisa ndo kangwa pvendze. Hakika, nura mbuka ngapvo mpango mwema, wandaliwa, ngarishukuriya we daula, ngarishukuriya jeshi, kaundu waripangiza barnamaji zinu, warerazi hema zinu, jezi hifadhi mihadji, kapvatsi tamhadija mwadjuwa bereka mwa mwana mwani mbadju. Sha randzi wakati wamba wahadja, wastabilizewa, we hantswa harumwa ze hema zinu, kwatsu le mwani djuwa, kwatsu le mwani taabu, wa tranquille. Iyo ndo handani rishukuriya. Ya pvili, ndeze programu ndjema zefanyiwa, ya ukaya kapvatsi mwanadamu ende eme mrondo wa mahali, mndru eme mrondo hata kama upashiye ende Farantsa, ngapvo wandru waswali sofuru wao. Naam. Sha, wono nga mwanao haina mhadji, ngwerewa ze ndrongoo zahe pia tranquillité, upvani ya kantsi, ya rohe yende. Inge ze ndrongoo zinu, hakika, ngarishukuriya Mwenyezi Mungu haka, inshallah taala. Eka randando, hadisi na rishukuriwa zendje mara rendwa, apvo inshallah taala ngadjo na rondo ihuwa ngwa rende ndo. Kapvatsi mndru ye mahali mwa mrondo pvanu. Naam. Sheni mndru akantsi, polisani haya, ze jirati pia zifanyiwa, wandru werewa ze bordo wandru wadja pashiye, heni mndru ngeni tula passeport, hata kapvatsi mhadji udiso, kapvatsi mhadji udi, fanya ndrongoo, ngwao harumwa ze hema izo, sha eze agence zahao, wane warenge ze passeport zahao, warenge ze bordereau pass zahao, wawatsina harumwa ze passeport, haina mndru ngwendo harumwa ya avion, yanikiwe passeport yahe, ne bordereau pass yahe, yapvire ha hudu ina tranquillité, na wema, na ukakasimbwa. Mashallah. Handani, ngarishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rafikisha ndrongoo izo, na ushukuriya tsena, ze tartibu kaundu zihantsiwa, ngamwona watangono ngapvatolwa uziyo, alhamdulillah rabbil alamina, haina mhadji, yeka ngu ndziani, ngu harumwa avion, kana ndo siu haka ngudjo ndo soma ze ndrongoo za hedji, shikomori, shiarabu, ngudjo zisoma yazelewe ze ndrongoo zendo ya ndo yazifanya, yalindwa wende yazifanye iyo. Izo pia ngude kwa ziyo, ngano mikoba ila, zila ziyo, zina ridera zione. Ngamdjo enda mwazione, zinu ziyo ziwa ziishiwao, haina mhadji, ngunikiwa ze, eziyo za hizo, yadje ende yado soma, no mahali ikao, unaenda hondiani. Izo ndizo ngudo pase, naam, ikao haina agence. Naam. Kwa maana heza agence, mndru ngunikiwa, hakisa heze passeport zahe. Rehende ne madzina heze passeport. Yesa ilende yado soma pvanu, yetiya eni passeport, yerenge tiya haimwe passeport ya mndru, yerenge tiya, yenike mhadji. Nike mhadji. Tranquillité ya bali ya djandje directement. Ngono ngapvo mikoba, tsa ile yatarishiwa, ila nge tarishiwa na zana na zindru, wadjo enda wado nikiwa ye mihadji, karikantsi ula ya vinge homo hudja, wandru wado sterehi mbapvi, wado towa mbapvi nyongo na kadha, apvo ngapvo na zindru tsena walo pvo hari yapvo, izo piya utsotayarishe mhadji, yadjibiwa, yaone raha, yatadjo kaswiliho ili yatsone tabu kangwa pvendze. Marahaba, marahaba mendji. Amonao, e mwana Maiswamu, ikao pvahe, e namna ikao e mihadji ndo akambo kakotsunda pvanu wakantsi, sha hafanya ze jitihadi zahahe, ngamonao eziri zila zontsi pia, ila namna ikao ridjibize mihadji wahatru, wahundre pvanu wakentsi, watsitabihe, watsikena harara, sha wadjo. Naam. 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 Abwana zindru pia ngo yapvo, ngudjo nda towa passeport yapvo, kana usibu, haina mbo abwana ngano mkoba, na mna msiwaki, na mbadalao, yadje ize ndrongoo zahe kaswili yake katabia hata. Apvo kandjele wanaye, apvo pvasa mihadji sa wanu ngwaroho harumwa ze hema zinu apvasa. Harumwa ze hema, wadunga mrono agence ndzima. Kakatanga bakeficho. Naam, naam. Agence ndzima ndzima, ena ndrongoo wadunga nao pvanu helinu, watawasili hula, pvatsike mndru modjo karibu, pvatsike mndru modjo sibuha, pvatsike mndru modjo lemewa. Pvanu ngono ngwali, warohe sawa, wende wandji. Watimu, pvadjo pvase wa sawa. Pvadjo pvase wa sandja tote. Kaonao, haina mndru apvo ngunikwa mna mkoba, ndjo balana ndrongoo wahahe, ili yatsodo bwa valise, yadjola tamba hiru, sha bwa pvanu ngwandzo passeport, ngwandzo kadha, ngwandzo bwa mkoba ni balari ngaonese ya biranji. Apvo watukufu ikao ndo mridungao harumwa ye direct yatru inu, ngaridjo uziya mbapvi, au ri suali mbapvi, wananyasi ikao ndo walo pvanu, au ka ngarionao mikoba tsa inu pvanu, ngamono bahasha tsa zila mdjandza mreleze mbapvi, eba zila ndrongoo hindri ni kwezi. Harumwa hindri kwezi mtukufu. Ngarionao mikoba tsa inu pvanu, ngarionao bahasha tsa zila pvala zitolwa pvala, rudjandza ureleze mbapvi. E mikoba inu ngeni kwa ezi agence. Naam. Ngero ngiyo na wana ndrongoo moniho, e mihadji, eni mhadji yanikwa mkoba mdzima. Mashallah. Ehe. Halafu ze bahasha zila tsi zahatru, zila za ezi agence, ila ndo pvanu watreze wahifadhwi ze passeport ne ze visa za e mihadji. Marahaba mendji. Ehe, marahaba tuza sana. Ngarionao e mihadji wahatru, esa wandiso baliya ze bagages zahao, au tsengeleya, ula mahalani ikao ndo wadjo kao enda warenge ye vol yahatru. Mla Maore. Mla Maore, awo. Ngarionao wadzadze wahatru, mihadji wahatru ikao ndo walawa harumwa she isiwa mdzadze sha Maore, wahisa wadjitekeleza, ikao ngapvo wadjo ridunga usiku wa leo unu, ngapvo ikao ngwadjo udunga owananyao usiku wa maudu, ngamonao ngwaona wanazioni ngwatsungo hangaliya enamna ya utekeleza, enamna ya usoma, ili ha ufanya eze nguzo, ye nguzo ya tsanu ya usilamu nande hedji. Apvo nge kwezi watukufu, ngaridjo uziya mbapvi ha muda, baada apvo ridje rimnikeni mbapvi, enamna ze ndrongoo zoka udjiri ho usoni ho mbapvi. Baada apvo, ngaromba Mungu hena wakati rimnikeni ndzima ha ndzima, enamna ikao ndeze hazi zifanyishihao, enamna emihadji wahatru ikao ndo waivoliao harumwa omsafara wahao. Assalamu alaikum.